Sawa. Mheshimiwa tuchakana Maria Tao. Sawa. Maria Tao nengo kucheremani gos nyari bash. Kuburinde kirogio center Nyamira County 2027. Tate gukwanira mangana ya basae gusoka para na kurubikana. Nekene county yetu ya Nyamira kero kurigereria composition ne tigasi kigenderete gari abasae baitu bebirumaga. So ekero basokire para ngo batenga mpya mwana soka para kine kero bali para basali kende kionde waonire address ishu cya ucyase gabana na sotati mbasa ligende kionde biasara batu yanto bigende pae nane amaoni aboti ucyase gabana eno ko sabe gabana nere kara lila bana inchi bago chapara iga teri buje kerole serikali ole head ya serikali government ubanyanga mpaka abana inchi bache para umaoja watu issues cyabo mbuyere mapemo soke pare kere kuigura ndu bakuingonya uligereria matwa kwabo muisaranze because leadership tali ukurulia bantu uchazo tetayibweka muisaranze mwezi moshe ideas munyara gusuki amaisha amugutumoto omo senator agwenda okora oversight mo senator Nyamira okongo mugeni nero gwenda okora oversight apart from the county assembly einera nere gasiaye nere kerale Nairobi ali okwa gutibesa chacha ase abana inchi nawe ntocho chikwati uli chibese chicho ngutumeka chire the right way bono bono ngoro cha abana inchi bakorera chibese yabo chigusera direct center mbanya kora development rep endeyonsi yabere launch for the last 2 years ne chibese nkuru chire ase Nairobi chacha kujase county igo omosente nyingo musabanga tabera Nairobi aganyinge faide achiga iga aisaranse ne gabana aisaranse ne chiemusie baligereri na endoso asabana inchi na bamotebi mararamiko kibabwate unyara kuri president bekire gabu abakwane gabana kwanikie musie nabana inchi bo sotatinga amararamika yabana inchi babwate boniga 5 years to come usina ende taban tanyara kaba naroro bai musie gento ndabatebinga egasi yabo yo basite bajitie karo baro cyabana inchi bagosoka para kulera igotari be gombaro bunga asenale bakwata magoso bakwera nabono baligereri wera ne bakole gasi yabo buya bategerere mono nki abana inchi bako batebi mono kubwa egentega banetege babwati amatako y'abana inchi mono no baenda tebenga cheni simpani gusamba kende nondo li wakanete bande ngabache para gusalie umurobekano bwa bichana babangete igotari buya atike abana inchi batari ngora para batari gusali kende kionze onya to go support bali ba kwandamana para aye batige bakole gasi yabo na ba okole gasi yabo lakini tari gocha gusamba bintu para ntuganga tole ntotari gusamba kende kionze